Dewch i ni weddio. Diolch yn ni ti unwaith eto, Dduw, mae fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn galw arna ti ddod lawr i'n plith i dywallt ysbryd arnom. Bendithiad diogelon ni nawr, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gwn ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 51. Mewn cyfyngderau bydd yn ddew nid wyf ond gwyw a gwan, nid oes ond gallu mawr yn en a ddeil fy mhen i'r lan. 51 gwn ni aros ar ein heistedd i'w chanu. Bydd yn darlleniad o'r salmau, Salm 119 ac adnod 113, dechrau'n 113. Salm 119 yn dechrau darllen yn adnod 113. Meddyliau ofer a gaseais, ath gyfraith di a hoffais, fy Lloches am Tharian y dwyt, yn dy air a gobeithiaf, Ciliwch oddi wrthyf rai drygionus, canis cadwa forchmynion fy niw. Cynnal fi yn ôl dy air fel y byddwyf byw, ac na ad i mi gywilyddio am fy ngobaith. Cynnal fi a dihangol fyddaf, ac ar dy ddeddfau yr edrychof yn wastadol. Sethrais dy rhai oll a gyfeiliornant oddi wrth dy ddeddfau, canis twyllodrus yw ei dichell hwynt. Bwriais heibio holl aniwiolion y tir fel sothach, am hynny yr hoffais dy dystiolaethau. Dychrynodd fy nghawd, rhag dy ofn, ac ofnais rhag dy farnedigaethau. Byddai bendit Duw ar ei air sanctau Def. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn cael dod trwy enw a trwy heiddiannau i'r arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am bob un cyfle. Diolch am fod na ddiwrnod wedi ei neilltuo mwyn i ni dreulio'r diwrnod yn dy bethau di, yn gwrando ar dy air di, yn canu dy glodydd, yn cymdeithasu o Dduw, yn cael gorffwys o problemau'r byd a phrysurdeb y byd. O Dduw, i ni yn diolch am y drefn hon sydd wedi ei sefydlu, ac yn gweddio Dduw a byddwn ni'n treulio'r sabath mewn modd sydd yn dy ogoneddu di, a byddwn ni'n gwybod ac yn profi o'th bresenoldeb yma gyda ni, ac wrth i ni fynd adref, ac o Dduw trwy gydol y dydd, a byddwn ni'n gallu tystio i'r ffaith ein bod wedi cyfarfod at y dydd, ein bod wedi profi dy fod yma, wrth i ni ganu dy glodydd, a byddwn ni'n ymwybodol o'th bresenoldeb, a byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti yma ac yn gweithio yn ein plith, fod y lan ysbryd yn gweithio yn ein plith, ac yn gweddio Dduw y bydd yr hyn y fydd yn cael ei wneud yn yr oedfa hon yn dy blesio di. Na fyddwn ni yn gwneud pethau yn y cnawd o Dduw mor hwydd
Ac mor sydyn y mae pethau'n gallu troi, lle ni'n gallu gwneud yr hyn sydd yn iawn ond mewn ffordd sydd yn anghywir. O Dduw, helpa ni i fod yn ofalus iawn, i fod yn ofalus am y ffordd i ni yn dyddoli di. O Dduw, i fod yn ofalus o pob peth yn ei le, ond hefyd o Dduw bod ein calonau yn ymdrechu o Dduw yn galed i wneud yr hyn sydd yn iawn yn dolwg di. Na fyddwn ni yn dod mewn rhywsut, na fyddwn ni'n canu yr emynau yma unrhyw ffordd, ond o Dduw, byddwn ni yn gwybod mor bwysig yw y pethau yma, ein bod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog. Ac o Dduw, ein bod ni ar dymuniad yna i ddyrchafu di i gorywch pob enw arall. O Dduw, helpa ni yn ein gwendid i ni yn crwydro mor gloi, i ni yn dalder di lawr, i ni'n gadael ein meddyliau i grwydro yn sydyn iawn mewn un emyn hyd yn oed ar y dechrau yn gallu dod yn agos efallai i dy addoli di. Ac eto erbyn diwedd yr emyn, i ni wedi ymbellhau tipyn. Madde ni am hyn, ter di'n plith, gad i ni i brofi y dy bresenoldeb yma ac i fwynhau drwy gydol yr oedfa, drwy gydol y dydd. Ac yna wrth i ni fynd adref o Dduw, byddwn ni'n gallu tystio dy fod dal gyda ni. Ac wrth i ni gamu mewn i'r wythnos o Dduw, byddu di yn ein helpu ni, yn erthu ni, i fod yr hyn dylsen i fod yn dystiolaeth i ti, a bydd na bobl yn gweld ein bod wedi treulio amser yn dy gwmniad di. O Dduw, helpa ni i fod yn rhai fel hyn. Ro baich ar ein eneidiau ni o Dduw, i alw arno ti yn gyson, yn ddyddiol trwy gydol y dydd, ter di'n plith, tywallt y ysbryd arno. Ter nôl o Dduw, mewn ffordd grymus i'n gwlad ni. Does dim gobaith, does dim ateb arall, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma, ac felly ni yn galw arno ti i ddod, i ddiwygio ni unwaith eto, i ddod lawr yn erth yr ysbryd glân, i agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr, i ddangos i'th saint o Dduw, i'th blant, y lle i ni wedi crwydro, a tirda ni nôl i'r man honno lle dylsen ni fod. O Dduw, gweithio yn ein plith. Bendithia yr holl ddydd heddi, bendithia bob oedfa lle mae dair yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon. A gad i ni brofi o Dduw ffrwyth hefyd, i ni weld rhai yn dod o dywyllwch i oleuni. Felly o Dduw, bendithia ni nawr, diogelan amser yn ystod yr oedfa hon, i ni gofyn hyn oll trwy enw a trwy heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 314, glanhad y eglwys Iesu mawr, ei grym yw bod yn lan. 314 gyda sefyll i'w chanu.
Dawi'n testyn o'r salmau, Salm 119, adnod 114. Salm 119 ac adnod 114. Fe lloches am Tharian ydwyt yn dy air y gobeithiaf. Nawr, mae'r salmydd yn ei ddisgrifio yn rhywbeth gall pob un ohono ni ddeall. Does dim un wedi eni na all dystio i'r ffaith y bydd rhywbryd mewn angen am gymorth. Bydde fe'n rhyfedd o'n i fydde. Petai na rhywun yn mentro dweud nad oedd na adeg yn ei bywyd, lle nad oedd angen help arnyn nhw, lle nad oedd angen cyngor arnyn nhw, rhyw help, rhyw gymorth o unrhyw adeg, tra'n blentyn ac yna'n tyfu'n hun. Ac fe llawenha'r salmydd am ddarpariaeth o Lloches ac am y ddarpariaeth o Tharian. Ac mae'r rhain yn ddarluniau yn sicr, maen nhw'n darlun y gallwn ni ddeall. I ni'n gallu deall y darlun yng nghyd-destun rhyfel. Y Lloches yma'r Tharian yma. Petai ni'n meddwl am y rhyfeloedd y byd, a'r angen am Lloches, yr angen am guddfan, lle diogel i guddio o beryglon y gelyn. Dwi'n siŵr bydde fe'n rhyw ddarlun, hyd yn oes ni ddim wedi bod yn rhan o ryfel, i ni yn gwybod digon am y peth ac yn gallu dychmygu'r peth, allai ddim dychmygu unrhyw sefyllfa gwaith nag o fod mewn sefyllfa rhyfel. Allai ni meddwl am lot o bethau sydd yn ofnadw ar wyneb y ddaear yma, byddwn ni'n tybio mai dyna un o'r pethau gweithaf oll. I fod mewn sefyllfa o frwydr, a pa bynnag oes i ni'n sôn amdano, os ni'n mynd ôl i gyfnod y Rhufeiniaid neu i'r hyfeloedd cyfoes sydd heddi. Yr un yw'r ofnau. Lle chi'n weddol sicr, mae'r posibilrwydd o cael eich lladd yn ystod y diwrnod honno. Os chi'n deffro yn y bore, mi fyddech chi'n gwybod, wel, mae'n bosib iawn. Na fyddai'n gweld diwedd y dydd. Ac felly, trwy gydol y dydd, mi fyddech chi'n chwilio am ddiogelwch ar faes y gad, am guddfan, am le diogel o beryglon y gelyn. Ac hefyd mae'r Tharian yn ddarlun, ond dyw ni'n gallu deall, pan daw'r gelyn ac ymosod trwy amryw ffyrdd, gall y Tharian amddiffyn ni o gymaint o bethau. Yn yr hen ddyddiau, pan oedd na gleddyfau a bwasaeth a gwaywffyn ar pethau felly, mi fydda'r Tharian yn ddefnyddiol, ond mae yna pethau fel Tharian heddi ar gyfer yr heddlu maen nhw'n defnyddio Tharian, achos mae pobl yn hoffi taflu cerrig atyn nhw, neu poteli. A pob math o bethau, mae'r Tharian yn rhywbeth defnyddiol iawn os ych chi mewn sefyllfa, a mae'n rhywbeth ni'n ddeall. Ond hefyd mae'n darlun i ni'n gallu deall yng nghyd-destun bywyd yn gyffredinol. Sut mae'r byd yn deheu am Lloches? Pobl y byd yn chwilio am Lloches o dreialon dyddiol bywyd. Mae hwnna'n ddarlun i ni'n gallu deall hefyd. Mae'r termau yma yn rhywbeth ni'n gallu i defnyddio mewn amryw ffyrdd. Ac mae'r byd yn deheu am ryw Lloches, ryw guddfan, ryw le saff o'r treialon dyddiol. Sut yma'n yn troi at amryw bethau, hyd yn oed pleserau i guddio o reality bywyd. Mae pobl yn mynd o un pleser i'r llall. Pam? Achos mae bywyd yn ormod. Mae'n anodd. Yn deffro yn y bore, ddim yn gwybod beth sydd o'n blaen ni. Neu os yn gwybod o hyn sydd o'n blaen ni, ac yn ofni beth sydd o'n blaen ni, ac felly yn troi at bleserau. Ond nid oes na gymaint yn cuddio tu ôl i Lloches y ddiod feddwol a chyffuriau ni'n gweld ar y cynnydd. Mae'n anhygol sut mae'r eglwys a phobl Cristnogol yn gallu rhoi sêl bendith ar ymgymryd yn y fath beth, pan ni'n gwybod mae'n cuddio, maen nhw'n datgan yn glir i bawb, rhaid i fi gael ychydig bach o'r cyffur yma mwyn i fi fedru ymlacio rhywfaint ac anghofio am treialon y byd. I ni'n deall beth maen nhw'n neud, nid feirniadaeth yw e. Mae'n beth ofnadwy. Ac mae canlyniadau i'r ymgymryd o'r fath beth yn anferth ac yn dinistrio bywydau a theuluoedd. Ond i ni'n deall beth yw'r broblem, mae bywyd yn anodd ac felly beth mae pobl yn gwneud? Maen nhw'n troi at ryw Lloches. Ac mae'r Lloches yma yn gweithio dros dro ar nos Wener i chi'n anghofio am broblemau'r wythnos. Pentos bore di Sadwrn yn sicr. Ac os yn ymgymryd ond fe gormod, yna mae'n mynd yn fwy o broblem, yn mynd yn gaeth i'r peth. Ac os fi oedd na unrhyw wlad yn yr holl fyd sydd wedi mynd yn gaeth i'r cyffur yma, yna Cymru ohono.
yn dathlu trwy'r amser yn defnyddio'r pethau yma. Beth yw e? Mae'n dangos eu bod nhw'n rhedeg i ffwrdd o reality bywyd ac angen rhywbeth i anghofio, i helpu fi ymlacio, mwyn helpu fi chwerthu'n tym bach, achos mae eisiau rhywbeth arnau. Mae e'n Lloches i mi ar y penwythnos, ac yna mae rai yn dechrau wedyn ni ar nos Iau, nos Fercher a nos Fawrth, achos mae bywyd ac ofnau bywyd yn ormod. Dyna beth ni'n gweld o'r fath dristwch o weld y byd a phobl yn troi at llochesu dros dro. Dyw'r pethau yma ddim yn ateb. Mor wahanol i'r salmydd. Yr hyn a wnaeth y salmydd. Beth a wnaeth y salmydd? Fe drodd y salmydd at ei ddiw. O, am wahaniaeth, am ddiogelwch, am gadernid, am sicrwydd, am Lloches, am Tharian. Un amddiffyn ni o fywyd ac o farwolaeth. Mae'n anhygoel, mae'n defnyddio eiriau mewn ddoeth iawn, mae'n ymarferol tu hwnt. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar beryglon yr enaid, ac yn ail am ddiffynfa'r enaid, ac yn olaf yn drydydd gobaith yr enaid. Yn gyntaf, peryglon yr enaid, fy Lloches am Tharian y dwyt, yn dy air y gobeithiaf. Nawr, fel y dwedon, mae'r mwyafrif, ond nid yw'n yn wir mae'n rhedeg i ffwrdd o reality bywyd ac o farwolaeth. Nid ydynt am oedi, am eiliad, am meddwl. Chydig iawn yw'r pobl sydd yn oedi ac yn meddwl, achos y mae e'n peri iddynt ofni. Os ych chi'n meddwl gormod, y mae e'n dychryn rhywun ac yn peri ofn. Ac felly yr tuedd yw boddi'r ofnau. Dyna beth maen nhw'n gwneud, beth am boddi'r ofnau, beth am cael gwared ar yr ofnau, claddu pen yn y tywod. Os i ni ddim yn meddwl am y broblem, dyw e ddim yn mynd i ddod. Dyna sy'n mae'r byd yn gweithio gan amla, a maen nhw'n rhedeg i ffwrdd o reality, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r broblem, achos mae e'n ddychrynllyd. Ac felly yn aml iawn, ar lefelau gwahanol, beth mae pobl yn gwneud, yw claddu pen yn y tywod. Neu claddu pen mewn pleserau, neu ffrysurdeb, neu gwaith. I ni gweld rhai yn troi at waith, ond ydyn nhw, dyna yw eu lloches nhw. Os fyddai'n brysur, os na'n weithio'n galed, i ni'n gweld rhai, ond ydyn ni. I ni'n gweld nhw dros y lle. Yn yr ysgolion, i ni'n gweld e. Mae'n anhygol. Mae'n rhai, mae ceir nhw dal yn y maes parcio am 8 gloch y nos. Am Lloches. Wedi bod na trwy'r dydd, gweithio'n galed, dal na 8. Dal i weithio 8 gloch yn yr ysgol, sôn am beth wneud gartre, ac yn mwynhau, ac yn dweud mae'r rhaid i fod yn brysur, achos os na'i stopio fod yn brysur, os fyddai'n stopio fod yn weithgar, fyddai'n goffo meddwl am fywyd, am fy nghyfrifoldeb i, am dragwyddoldeb, felly dwi ddim eisiau meddwl, ond mae pobl eraill yn troi am bleserau, a chwaraeon, ac ar dyddiod feddwl, unrhyw beth mwyn osgoi meddwl. Dydyn nhw ddim eisiau dod wyneb yn wyneb â thragwyddoldeb. Yna maen nhw'n gwneud unrhyw beth, gwneud yn siŵr eu bod yn symud i ffwrdd o'r pethau yna ac yn newid y pwnc. Dyna pham yn anodd yn yr oes yma i drafod gyda rhywun. Chos dyn nhw ddim yn licio trafod. Ac maen nhw mor brysur. Maen nhw'n mynd o un pleser i'r llall, o un peth i'r llall. Dringo lan yr ysgol yn ei swyddi nhw. Pam? Eisiau bod yn brysur. Fedrai ddim fod yn segur. Fedrai ddim eistedd lawr am fore cyfan. Nawr wrth gwrs, dydyn ni ddim yn dweud bod rhywun fod yn ddiog. Dydyn ni ddim yn dweud hynny. Ond mae'n anhygol yn does na lawer o bobl sydd yn byw i weithio, yn byw i fod yn brysur, methu cael amser. Achos maen nhw'n dechrau meddwl ac yn dechrau ofni. A maen nhw'n chwilio am Lloches. Pan daw i gof efallai, os yn cael rhyw eiliad o lonyddwch, falle bod yna rhywbeth yn dod i gof, geiriau y dywedant gynt, falle bod nhw'n gas, falle bod nhw'n greulon, falle rai balch, ac falle mae'n ei condemnio nhw. A pan mae'r cydwybod yn pigo, dyn nhw ddim yn hoffi fe, felly maen nhw'n rhedeg i ffwrdd. Maen nhw'n dweud nhw'n dda i ddim, fedrai ddim eistedd lawr a bod yn llonydd, achos dwi wedi dechrau meddwl, dwi wedi dechrau cofio. Ond fe all hyn, ond nid yw yn wir, fe all hyn fod yn gychwyn gwaith yr ysbryd glân. Os mae dechreuad yr ysbryd glân yn agor llygad yr enaid ag eir,
A'r enaid yn dechrau gweld gwacter bywyd, a nawr o'r diwedd maen nhw wedi dechrau meddwl, ond nawr mae'r ysbryd glân wedi peri iddyn nhw dechrau meddwl, a dechrau deall canlyniadau pechod a thragwyddoldeb. A pan yn dechrau dod wyneb yn wyneb ar hyn ydyw pechadur, fel mae'r salmydd yn ei ddweud yn yr adnod blaenorol, adnod 113, meddyliau ofer ag asiais, a'r gyfraith di a hoffais. Hynny yw, yr oedd ei feddyliau ofer, pechadurus, brwnt, balch, yn cyfan yn dod yn ôl iddo. Yr oedd yn ymwybodol oedd y chymig ei freuddwydion, pan nad oedd neb arall yn gallu gweld na chlywed yr hyn oedd yn ei galon. Ac eto nawr gwybu'r arglwydd weld a chlywed y cyfan. Nawr mae yn ei gysau. Mae'n cysau y meddyliau yr oedd wedi ei gael. O'r diwedd mae yna dawelwch wedi dod. Ond nawr mae'r byd yn rhedeg i ffwrdd ac yn claddu pen yn y tywod. Smalio bod dim byd yn bod, smalio does dim peryg i ddod. Anghofio am canlyniadau pechod, anghofio am dragwyddoldeb, anghofio oes yna ddiw a beth os na, a fi rai fi ddod wyneb yn wyneb ag felly dyn nhw'n meddwl am peth, ond nawr efallai yr unigolyn yma wedi dechrau meddwl, ac o'r diwedd mae'r ysbryd glân wedi plannu hedyn, a nawr mae'n dechrau meddwl, a mae'n cofio nôl i'w feddyliau ofer, ac mae'n ei gondemnio fe, a mae'n ei cysau nhw. Falle bod y salmydd nawr yn gwybod rhywbeth am yr anobaith, nad yw yn gwybod pa le i droi wrth gofio nôl. O'i amgylch mae'r byd a'i temptasiynau, ac i ba bynnag cyfeiriad y mae'n edrych, pa bynnag cwmni y cadwad a wyneb yn wyneb a phechod ac a temptasiynau, ac fydd a wyneb yn wyneb a chyhyddiadau yn ei erbyn efallai. Mae'n gwybod, os yw'r ysbryd glân ar waith, mae'n gwybod y fi'n arhau yn gallu tystio i'r ffaith iddo bechu. Dwi'n gallu rhedeg i ffwrdd nawr. Felly'n dod ar draws pobl, oedd yn nabod tra'n ifanc, a'r cwilydd i bod nhw'n gwybod beth oedd e wedi wneud a'i ddweud. Gwybod beth oedd ei freuddwydio yna. Ac mae'r ei ogrwydd nawr yn cynyddu. A mae'n gwybod bod e'n dod yn fer o safon Duw, ac nad oedd yn heiddi bywyd. A gwybu hefyd mae nid o'r tu allan yn unig ydaw y cyddiadau, ond oedd hi mewn yn ei feddyliau. Mae'n gwybod, does dim ffoi, mae ei feddyliau yn ei gyhyddo fe yr wyt ti yn heiddi condemniad. Ac yna mae'r un drwg yn dod, ac yn sibrwd yr hyn y gwyddau sydd yn wir, nad yw yn heiddi heddwch am a ddeiant. Ond ni fydde'r Satan yn chwarae'r gêm yma hefyd. Mae'n ofnadw. Dwi ddim yn cadw at reolau nag yw. A fe ddaw at lan at un sydd yn barod yn dechrau teimlo'r ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Efallai wedi oedi a wedi meddwl am yr ysbryd glân wedi dangos iddo ei bechod ac mae'n cynyddu. Mae'n meddwl am ei feddyliau ofer, mae'n cofio nôl a mae'r holl beth yn pentyrru lan fel mynydd anferth. Ac nawr mae Satan yn dod ac yn cyhyddo. Tybiwn ni dychmygwch, dwi ddim yn gwybod pwy sy'n gwrando ar y we, dwi ddim yn gwybod. Ond efallai bod yna un sydd ychydig bach yn hŷn. A blynyddoedd wedi mynd heibio, ac efallai wedi fagu ar aelwyd Gristnogol, ac efallai wedi byw yn y byd, ac wedi pechu, ac wedi codi ddyrnau lan at Duw, ac wedi dweud dwi ddim eisiau dim byd i wneud â chrefydd. Ond yna falle ofnau'r bedd yn dod yn fwy o reality. Ond nawr y mae Satan yn sibrwd. Dwi ti ddim yn heiddi heddwch ar ôl y fath fywyd, ar ôl y troi cefn, ar ôl yr holl bethau wyt ti wedi wneud. Wyt ti'n credu dy fod ti'n heiddi ma ddeiant? A fydd y sibrydion yma'n dod mewn. Mae gydwybod ei hun yn barod wedi dweud hynny wrtho fe. Mae gydwybod ei hun yn barod wedi condemnio fe. Mae gyfeillion yn sicr yn mynd i condemnio fe. Ac nawr mae Satan yn dod. Mae fel pan i chi'n trio cael tân i gynnau, a chi'n rhoi tipyn bach o wynt i'r tân. Mae Satan yn barod yn gweld y fflamau cydwybod yna'n barod, ac yn gwybod fe fydd yr byd yn ei gyhyddo fe honno, a nawr mae Satan fel petai yn dod ag air, ac ocsigen i'r fflam, ac yn dweud, sut wyt ti'n disgwyl ar ôl yr holl freintiau cefys ti? Sut wyt ti'n disgwyl ma ddeiant a heddwch, am ragrithiwr? Ac mae hyn yn ei gondemnio'n fwy. Os nad yw hwnna'n ddigon, fe ddaw cyhyddiadau'r gyfraith. Mae'n clywed am bechod,
Ac mae'n anhygoel, mae'n clywed am bechod. Ac nawr mae'n cael ei gondemnio fwy gan y gyfraith. Nawr mae'n gwybod, mae'n clywed rhywun yn pregethu efallai. Ac yn sicr i chi, mae hwn yn rhywbeth sydd ddim mor boblogaidd heddi. Pwy i chi bregethu am bechod, ac am safon, ac am ddisgwyliadau, chi methu wneud na. Sy'n hawl dyn ni'n wneud na yn yr oes fodern efengylaeth. I ni ddim yn cael wneud hynny. Ond dyma beth sydd yn digwydd. Mae'r pechadur nawr yn clywed hyn, ac efallai ni cael ei ddwysbigo, ac mae'n neud y sefyllfa'n waith, a mae'r Cristnogion modern yn troi rownd yn dweud, dyle ti ddim bregethu hynny, achos ti'n gweld beth ti wedi gwneud, ti wedi upsetio fe, daw e ddim nôl. Mae'n anhygoel, mae'r peth yn gabledd llwyr yn diwe, i ddweud wrthon ni peidio pregethu'r gyfraith, y mae Duw yn disgwyl perfeithrwydd. Ac mae'r byd ohoni mor bell o'r safon. Ac mae'r pechadur sydd yn barod wedi cael ei condemnio gan ei gydwybod, cael ei condemnio gan ei ffrindiau, cael ei condemnio gan Satan ei hun. Ac nawr mae'n clywed y pregethwr efengylaeth yn pregethu am y gyfraith y safon o berffeithrwydd, ac yna mae'n dweud, pa o beth sydd i fi? Ac mae'r Cristnogion modern yn dweud, na fe, ti wedi gwneud y nawr, ti wedi upsetio fe. Na fydde yna rai yn dod fan hyn ac yn cael ei condemnio nes bod y dagrau yn pistillo allan o'i llygred nhw. Ac nad ydyn nhw'n gallu codi pen o gywilydd ac yn gwrando ar y bregeth ac yn dweud, gwai fi, ond nid dyna ble ni eisiau i bobl fod, ond nid dyna lle ni eisiau gweld, achos dyna yw cam cyntaf y profiad o ddod at Grist, i weld mae angen lloches arnau, i weld bod angen amddiffynfa arnau, achos o rwyf yn heiddi condemniad. Yr oedd yn heiddi cosbedigaeth tragwyddol. Nes bod ni'n gweld hynny, does dim gobaith i ni. Ond fedrwn ni ddweud hyn cyn fynd cam ymhellach. Os oes na rhywun sydd yn gwrando, sydd yn teimlo condemniad ac hebobaeth, yna cymerwch gysur, cymerwch eich calanogi, achos dyna'r man cychwyn. Does dim gobaith heb i chi ddod i'r fan honno. Mae angen lloches arnoch chi. Mae yna beryglon i'r enaid. O bob cyfeiriad, cyhyddiadau i'r enaid. Gadewch i ni symud ymlaen am ddiffynfa'r enaid. Fy lloches am tarian y dwyt yn dy air y gobeithio. Mor drist yw gweld y byd yn rhithro at wahanol bethau fel lloches o dreialon bywyd ac o anawsterau bywyd. A thrwy wahanol gyfnodau bywyd yn ei hieuenctid. Pan ma na gymaint o dreialon, pan ma na gymaint o ofnau a themtasiynau, mae angen lloches, mae'n tra bod tra chi'n ifanc. Ond yna yn ystod cyfnod canol oed, mae yna dreialon amrywiol yn does na i'r canol oed. Balchder yn dod mewn. Lle mae disgwyl i bobl i barchu ni, i roi statws i ni ym mha bynnag cyd-destun ni'n sôn amdano. Mae balchder i ni'n disgwyl. Mae rhaid i nhw edrych lan at ei. Mae yna dreialon yn y blynyddoedd canol yn yna'r henaint, wrth i ni agosau at lan yr afon. Pan daw yr adeg i ni groesi'r afon, gall y treialon gall hyn ddigwydd unrhyw gyfnod mewn bywyd, wrth gwrs i groesi'r afon, ond yn sicr wrth i ni fynd yn hun. Ac eto, efallai'n agosau at hynny, a dim lloches fel am ddiffynfa iddynt. Dyna ofn i'r ifanc i fyw heddi, i'r ifanc i fyw heddi. Mae'n anodd yn diwe. Mae angen rhyw amddiffynfa, rhyw loches, i'r canol oed, i'r henoed. Mae angen lloches. Beth sydd ganddynt yw nerthu. Beth sydd ganddynt yw helpu, rhag ofnau'r byd. Ar wahân i claddu pen yn y tywod. Ar wahân i foddi yr ofnau trwy weithio'n galed, ar wahân i fynd o un pleser y llall, ar wahân i troi i'r ddiod neu i rhyw gyffur arall. Ond am loches sydd gan y Cristion. Fos be mae'r Cristion yn gallu gwneud, neu'r ceisiwr, y pechadur sydd tu allan i Grist, ond yn dechrau ceisio, be gallu? Fe all redeg at Grist. Yr un a ddaeth i fod yn loches i'w enau. Dyma pam dath Iesu Grist i'r byd i fod yn loches ac yn darian.
i'r enaid colledig. Dyna'r unig reswm dath e. I achub ni, i amddiffyn ni, i fod yn loches i ni. I ni rhedeg at yr un a ddaeth o'r nefoedd yn un swydd, i achub enaid. Dyna pam y dath e. I fod yn waredwr, i beri fod gan y pechadur rywle i guddio. O, mae'r rhagrydd y peth, mae'r byd yn neud hwyl am ben y Cristion yn dweud bod angen rhywbeth ar nhw i bwyso. Wrth gwrs bod angen rhywbeth i bwyso. Am be maen nhw'n sôn, mae'r byd yn pwyso ar bethau trwy'r amser. Ond wrth groesi'r afon o fyd amser i jagweddoldeb, pwy yw'r ffwl sydd yn mynd i ddweud, does dim angen dim byd arna i bwyso, does dim angen am ddiffynfa, mae barn yr holl alluhog yn ein gwynebu ni. Ni all neb wynebu hynny, heb Lloches ac heb Tharian. Felly wrth gwrs, ond dyma be mae'r Cristion yn gallu gwneud, mae'n rhedeg at Grist. A mae'n gallu cuddio yn Iesu Grist. A mae ganddo rywle i guddio. Wrth redeg at Grist, mae'n gallu cuddio o gyhuddiadau'r gyfraith. Mae'r rhaid pregethu'r gyfraith. Mae'r rhaid pregethu am bechod, am hyn sydd yn peri bod ni'n troi oddi wrth Dduw. Mae'r rhaid pregethu am hynny. Ond yna wrth pregethu am hynny, ni'n gallu rhithro ymlaen a dweud, o, mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn barod i chi. Rhaid i ni weld pa mor fyr i ni wedi dod o'r safon, ac yna clywed bod yna un wedi cadw'r safon i ni. Mae'n loches o'r gyfraith. O, mae'r gyfraith yn ein cyhuddo ni o bob cyfeiriad. Yn dweud nad oes gobaith, ni'n gallu dweud hyn yn aml, nad oes gobaith, un mor wan, un sy'n ildio mor aml i demtasiynau. Chi'n gweld bod chi'n ildio mor gloi demtasiwn. I ni'n gweld ein rhagryth, mae'n ni'n cyhuddo ni o fod yn rhagrythwyr ac mae'n wir. Ond yna mae Iesu Grist yn dod at yr enaid. Ac mae Iesu Grist yn dweud, tyrd yma, cuddia o dan fy aden i. Dyna beth, dyna yw'r efengil. Mae Iesu Grist yn dweud tyrd yma. Yr wyt wedi cadw'r gyfraith yn dy le, ac yr wyt yn ddiogel gyda fi. Dyna beth mae Iesu Grist yn dweud. Pan fydd y gyfraith yn dy gyhuddo di o fod yn rhagrythiwr, tyrd ata fi, yr wyt fi yn loches o'r gyfraith, yr wyt fe'n amddiffynfa i ti. Fi dim un cyhuddiad yn dod i ti, pam yr wyt fi wedi cadw'r gyfraith yn dy le di. Bydd yn dweud hefyd wrth ni, tyrd at y groes. Fe fydd yn guddfan o ddigofaint y tad. Pan daw'r gosbedigaeth am bechod. Fe fydd Crist yn dweud, yr wyt wedi dioddef yr holl gosb yn dy le. Ac yn dweud tyrd at y groes, achos ar y groes fe fyddi di'n gweld fy mod i wedi cymryd y gosb yn barod, ac pan fydd y tad yn dod ac yn cosbi pechod, fydd na ddiogelwch i ti, os wyt ti wrth droed y groes, fe fydda fynd amddiffyn di, achos yma ar y groes cymerus i'r gosb yn dy le, fydd dim barn i ti. A pan ddaw cydwybod a bygwth bygyddiadau yn ei erbyn, yn dweud edrycha pa mor frwnt wyt ti. Ond yna, mae Crist yn dweud, tyrd at y fi. Tyrd at y groes, tyrd at y ffynon sydd wedi hagor. Ac wrth ddod a droed y groes, fe gei dy olchi yn wynach na'r eira. Mae'r ffynon sydd wedi hagor ar y groes, a'r gwaed yn llifo. Yno, dyna'r ffordd yr wyt fi wedi trefnu gyda'r drindod cyn llunio'r byd, i ti cael dy olchi'n lan. Ac felly, pan fyddi di'n cofio nôl at bechodau dy ieuenctid? Pan fyddi di'n cofio nôl at y rhagrydd? Pan fyddi di'n cofio nôl at eiriau cas a balch a blin? Fe fyddi di hefyd yn gwybod fy mod wedi dy olchi di'n wynach na'r eira. Fe wna i ddelio a phob un brew, pob un staen, pob un craith. Dyna be mae Crist yn dweud, tyrd at y fi. Ac mae hyn a mae pechod wedi beri, wedi achosi y graith hir ar dy enaid i'r eogrwydd ofnadw yna.
Fe fyddai yn delio gyda'r bryw, fe fyddai yn lleddfu'r boen, fe fyddai'n datgoffa bob un tro. Dwi wedi marw dros y pechod yna, dwi wedi cymryd y gosb am y pechod yna, paid a phoeni am y pechod yna, dwi wedi dyfaddu, di dodolchi ni'n llwy'r lan, tyrd at y groes, mae yn Lloches, mae yn darian o cyhyddiad yr un drwg. Does dim unlle gwell, does dim unlle mwy diogel. Yno gellir gweld dwylo Crist ar led, ei ddwylo pur ar led. A'i freichiau wedi ymestyn yn amddiffyn yr enaid yn llwyr. Lle chi ddychmygu aderyn ac yn mynd yn ôl i'r goeden i amddiffyn yr adar yn y nyth ac yn lledu'r adenydd os oes na rhywbeth yn dod. Be mae'n neud? Mae'n amddiffyn yr adar bach y ciwion. Ac onid yw'n ddarlun un o sut fydda'r Iesu Grist ei ddwylo pur ar led. Mae e wedi mestyn ei freichiau. A beth yw hwnna? Mae'n amddiffyn ni o bopeth. Mae'n amddiffyn ni o'r gyfraith. Mae'n amddiffyn ni o'n cydwybod ni o ddigofaint y tad. Mae'n dweud, rwyt ti'n saff yma o dan fy mreichiau i, o dan fy adenydd i. Does dim ots o bal led awr peryg. Yr ofnaim y mae'n ein cuddio ni'n llwyr. Ac hefyd pan daw bygythiadau a sybrydion, yr un drwg, hyd yn oed gweddill bywyd y Cristion. Mae dal yn darian i ni yn diwedd. Gallu darllen yn Effesiaid am tarian y ffydd. Mae'n parhau. Mae'n amddiffyn i ymosodiadau'r un drwg. Reit o'r cychwyn mae fel tarian i'r ceisiwr sydd yn dod. Allech chi ddychmygu ceisiwr yn dod lawr at droed y groes. Ac wrth ddod, y mae Satan yn sibrwd ac yn sibrwd ac yn sibrwd. Paid a mynd. Fyddi di'n ei ffwl o dinan. Fyddi di'n colli dy ffrindiau di. Fyddi di'n colli mas yn ariannol. Fi di'n pleser ydi. Be fi nos Wener a nos Sadwrn fel nawr os i ti'n mynd i fynd gyda nhw. Dyna be fi Satan yn dweud. Fyddi di'n unig, fyddi di ar ben dy hun, fydd yn ddiflas, fyddi di ddim yn cael hwyl. Pob math o sybrydion fi Satan dod i beri i'r enaid, beidio dod at y groes. Ond y mae Crist yn gallu fod yn darian yr holl ffordd nes bod chi'n dod at y groes. A mae freichiau fy mas yn ymestyn ac yn diogelu'r enaid rhag ymosodiadau'r un drwg. Ac wrth ddod, wrth i'r enaid ddod at droed y groes. Dyna pryd mae'r wyrth yn digwydd eto, mae'n parhau, mae wedi dechrau, mae'r ysbryd wedi agor llygaid yr enaid. Mae wedi arwain i draed at y groes, so nawr mae'n rhoi rhodd o ffydd i'r enaid. Achos ni'n gwybod, nid ffydd yw rhyw weithred ni'n hunan, mae'n rhodd. Mae ffydd ein hunan yn rhywbeth i ni'n dod i trio credu, ond mae wahanol i pan mae'r ysbryd glân ar waith. Ac wrth ddod at y groes, dyna pryd mae'r ffydd yn cael ei rhoi i'r enaid. Driodd e credu o'r blaen, dim nawr, mae hwnna wahanol. Nawr mae'n ymddiried, nawr mae'n gallu dweud, mae Crist wedi talu'r pris, mae Crist yn Lloches i mi o'r cyfan, rwyf yn saff hyd rhagwyddoldeb. A mae'n gwybod, mae'n lle diogel. Pam? Mae'n nawr yn gallu ymddiried yn y darian yma. Allai ddim dychmygu dim byd gwaith na betawn ni'n mynd i rhyw ryfel a fi'n gweld rhyw darian neu rhyw Lloches ac dwi'n edrych ar y tor Lloches ac yn meddwl, dwi'n ddim yn mynd i fod yn amddiffynfawr lot ac rhyw darian Simpson ac chi'n dechrau meddwl, os ai allan i'r frwydyr da hwnna, dwi'n mynd i bar yn hir iawn, ond dyna wahaniaeth nawr y mae'r enaid yn dod at Grist yn gwybod, hwn yw'r darian, y Lloches gorau oll, dwi'n mor saff yma. Unwaith yng Nghrist am beth. Salm 32 ti ydwyd Lloches i mi. Cedwi fi rhag ing, amgylchynu fi a chaniadau ymwared. Dyna beth sydd yn digwydd i'r enaid sydd yn dod at Grist. Wel, yn drydydd i orffen. Gobaith yr enaid, fy Lloches am tarian ydwyd, yn dy air y gobeithiaf. Wel, unwaith eto, nid gobaith fel y gobeithiau'r byd sydd yma. Mae'n air gwbl gwahanol i pan chi'n dweud gobeithio, croesi bysedd. Mae'r gobaith pan mae'n cael ei ddefnyddio yma yn yr ysgrythyr yn gobaith sicr. Nid gobeithio fydd rhywbeth yn digwydd, ond y gobaith cadarn. Yr hyn sydd yn llenwi ei enaid a gobaith.
Gobaith sicr bod yn mynd i ddigwydd a disgwyliadau o lawenydd. Dyna yw'r gobaith fan hyn, y gobaith o'r nefoedd, y sicrwydd o nefoedd a bywyd tragwyddol. Gobeithiodd y salmydd yng ngair Duw. Mae'n dweud yn dy air, neu yng Nghrist. Dyna be mae'n dweud, mae'n gobeithio yng Nghrist. Dyna ei obaith e. Mae ei obaith e yng Nghrist. Yn dy air. Gai ofyn i chi nawr, a Iesu Grist yw eich gobaith chi. Os fyddwch chi'n meddwl bod chi'n camu nawr, heddi, allan o fyd amser i dragwyddoldeb, beth yw eich gobaith chi? I fe y gobaith yn ystyr y byd, yn y ffordd mae'r byd yn dweud y gair, dwi'n gobeithio achos, neu os yna gobaith cadar yma. A ydych chi'n gobeithio bydd eich crefydd yn ddigon da. Mae'n codi dychryn arnoch chi, yn dydi? Fod yna lawer yng Nghymru yn gobeithio croesi bysedd bydd eu crefydd nhw'n ddigon da. Mae yna rhai, falle, sy'n mynd i gapel dwywaith ar y Sul. Dim llawer, achos dwi'n credu fod yna lot o gapeli sy'n cael 2 oed ar y Sul. Sôn am 2. Ac felly, os maen nhw'n mynd unwaith ar y Sul, maen nhw'n meddwl, wel, mae hwnna'n well am mwyafrif o bobl. Felly fi'n gobeithio fod unwaith y Sul yn mynd i fod yn ddigon. Pa ddew sy'n mynd i droi fi ffwrdd? A fi wedi mynd i gapel unwaith y Sul trwy fy mywyd. Ond fydd yna rai yn llacio chydig bach ar hwnna. Ac yn dweud, dwi'n mynd unwaith, 2 waith y mis. Dolyg, Pasg a pethau felly, dwi'n mynd pryd hynny hefyd. A mae hwnna'n well am mwyafrif. A maen nhw'n gobeithio y bydd Duw, os ydy Duw yn dduw o gariad, ac maen nhw wedi clywed yr adnod na rhywle, dim syniad yn o beth mae'n golygu, ond os ydy Duw yn dduw o cariad, yna fe fydd y siŵr. Does dim un ffordd bydd Duw yn troi fi ffwrdd a mynd i capel 2 waith y mis. Gobeithio ni gweithredoedd da. Maen nhw'n gobeithio rhywle, ble maen nhw wedi ddarllen dwi ddim yn gwybod, ond maen nhw wedi gweld rhywbeth yn y Beibl am weithred da. Ac felly maen nhw wedi creu rhyw grefydd cyfleus yn meddwl bod gweithredoedd da yn mynd i gael chi'r nefoedd. Mae yna rhyw elfen o hwn ym mhob crefydd. Maen nhw wedi penderfynu bod gweithredoedd da yn mynd i blesio Duw. Rhai yn dibynnu ar ei henw da, sydd wedi dod o'i crefydd a'i gweithredoedd da, ac i chi'n gwybod beth mae gen i enw dda hefyd, mae pawb yn edrych lan at i. Sim llawer o bobl yn rhoi geiriau croes amdana i. Wel, am obaith Simson. Lle bod rhaid chi groesi bysedd yn gyson. A chymod beth o'n i'n meddwl am hyn? Fe fydd yr rhai sydd yn gobeithio yn ei crefydd, yn ei gweithredoedd, yn ei henw da, rhaid bod nhw'n gobeithio hefyd nad yw gair Duw yn gywir. Rhaid bod nhw. Rhaid bod nhw'n gobeithio fod gair Duw mor hen ffasiwn. A rhaid yn nhw obeithio, dyw e ddim wir yn golygu hwnna, dyw e? Fydd crefyddwyr ein gwlad ni siŵr o fod yn gobeithio, wir yn gobeithio, fod gair Duw ddim wir yn union beth mae gair Duw yn dweud, ac felly newn ni ddehongli fe'n rhywbeth arall. A dyna pam ych chi gael cyfieithiadau newydd, achos dyn nhw ddim yn licio'r hen eiriau, achos mae hwnna'n ei dychryn nhw. Felly beth am i ni feddalhau'r geiriau, ac i ni ddod ar beth arall mewn, achos os ydyn nhw, os yw gair Duw yn wir, yna mae'n ei condemnio nhw, ac felly maen nhw'n gobeithio nad yw gair Duw yn gwbl wir. Do, y byddwch chi fel y salmydd. Na fyddwch chi fel y byd, yn cyffwr pren, croesi bysedd, yn gobeithio. O, byddwch chi fel y salmydd, bod eich gobaith yn llwyr yng Nghrist. Achos ceir popeth ynddo ef, cewch eich cyfiawnhau sut trwy Grist, dyna gobaith sicr. Dydych gweithredoedd chi y gorau ddim yn mynd i'ch cyfiawnhau chi, achos i chi wedi sbwylo fe gyda balchder a rhagrydd. A dyw e ddim yn mynd i gyrraedd y safon o berffeithrwydd, ond yng Nghrist i chi'n cael eich cyfiawnhau. Mae e'n eich gwneud chi fel bydda chi ddim wedi pechu erioed. Dyna safle'r Cristion, i chi wedi eich cyfiawnhau, ond trwy perffeithrwydd Crist.
Os ydych chi am heddwch, dim ond Iesu Grist sydd yn gallu darparu'r heddwch i chi. Does dim ffordd arall i chi gael heddwch cydwybod, achos Iesu Grist sydd yn dod â heddwch rhwng nef a llawr. Sneb arall yn gallu plesio Duw. I ni ddim yn gallu dod yn agos iddo fe. Ond dath Iesu Grist ac fe nath e ddarparu'r heddwch rhwng nef a llawr. Os ych chi eisiau maddeuant, a ydych chi'n poeni am eich pechodau a bod yn atebol ger bron Duw? Ydych chi eisiau'ch maddau? Wel, dim ond Iesu Grist sydd yn gallu maddau, achos fe yw'r un i ni wedi tramgwyddo. Ac felly fe yw'r un sydd yn gorfod maddau. Ac fe yw'r un sydd wedi addo maddau, pob un sydd yn dod ato fe. Dim ond fe sydd wedi delio'n pechod. A ydych chi am fywyd tragwyddol? Wel, dim ond trwy Crist. Dim ond trwy Iesu Grist ni'n cael bywyd tragwyddol. Ioan 14:6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi, sef Iesu Grist. Ydych chi eisiau gwybod y ffordd i'r nefoedd? Iesu Grist yw'r ffordd. Ydych chi eisiau gwybod beth sy'n wir? Wel, Iesu Grist sydd yn wir. Ydych chi eisiau gwybod sut i cael bywyd ysbrydol a thragwyddol? Iesu Grist yw'r ffordd i cael bywyd ysbrydol a thragwyddol. A nid oes neb yn dod at y tad. Does dim un crefydd, does dim un athroniaeth, does dim un peth yn mynd i ddod â chi at y tad, ond Iesu Grist. Ac felly gwebyr salmydd, nad oes lloches gwell, nad oes tarian cadarnach, nad oes gobaith mwy sicr i'r enaid nag yn Iesu Grist. Nid yw am droi at grefyddau eraill, nid yw am bwyso ar ei weithredoedd ei hun, dim ond Crist sydd yn bodlon i'r enaid, mae yn pwyso ar Grist ac ar ei addewidion, am addewidion sydd trwy air Duw, addewidion i enaid mewn peryg mae'n gwybod. Ar dy air di ar Grist ac ar ei addewidion yr wyf yn ymddiried. Pan dwi mewn ofn, yr wyf yn gwybod i bale i droi. I'r enaid sydd ar waelod y carchar tywyll di, mae yna addewidion sydd yn llenwi'r enaid a gobaith. Mae yna obaith o wrandawiad. Allwch chi feddwl am un, efallai, mewn rhyw wlad bell boeth, sydd wedi cael ei daflu lawr i rhyw bwll twfn. Di, drewllyd, sydd yn debyg i gyflwr yr enaid mewn carchar tywyll di. Allwch chi ddychmygu'r un sydd allan mewn rhyw wlad, mae'n lawr, bydda fe heb gobaith. Petai yn gweiddi, mae di roi'r ffidil yn y to am y gweiddi, achos mae'n gwybod os neb yno. Does dim gwrandawiad. Does neb yn mynd i fynheibio. Mae'n gwybod, mae'n sylweddoli ble mae e, falle bod wedi gyrru am tua 100 o filltiroedd i'r anialwch rhywle neu rhyw ddiffeithwch. A mae'n gwybod y posibilrwydd o rhywun i ddod i ble mae e, does neb yn mynd i wrando. Ond i'r enaid sydd yn y carchar tywyll di, mae'n gwrando ar air Duw, mae'n gwrando ar bregeth, a nawr mae'n gwybod, mae'n clywed yr addewidion, mae'n clywed am fywyd Iesu Grist ac am ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Mae'n clywed, dewch at Grist, mae'n Lloches, ac mae yna obaith o wrandawiad. Mae'n di clywed, os ych chi wedi gwrthod Crist am hanner canrif, am 70 o flynyddoedd, ac magu ar aelwyd Gristnogol, ac wedi rhyfygu a dal eich dwrn at Duw, yna chi'n clywed, mae yna obaith. Mae yna wrandawiad, gweithwch allan, criwch, na fydde'ch enaid yn galw allan, Dduw bydri garog im. A chi'n gwybod beth, mae yna wrandawiad. Dyna beth mae gair Duw yn dweud, mae yn gwrando ar ein cri. Mae yna faddeuant, mae yna obaith o faddeuant, mae yna obaith o bob cyflenwad o ras yn y Lloches yma sef Crist. Pob cyflenwad o ras, nerth, golau, bywyd, cysur a gogoniant i ddod. Mae'r cyfan yng Nghrist. Philippiad 4:19. Am Duw i a gyflawna eich holl rhaid chwi yn ôl ei olyd ef mewn gogoniant sut yng Nghrist Iesu. Mae'r holl ddarpariaeth yn Iesu Grist. Does dim syndod. Mae'r salmydd wedi ddeall ynddo. Mae'r efengil reit trwy'r salmau.
Salm 119, chi'n gallu mynd trwy fe gweld, mae'r efengil yno trwy ddi draw. Mae'r salmydd wedi deall. Mae wedi brofi fe. Ac mae'n gwybod bod ganddo Lloches a Tharian. Fe Lloches am Tharian y dwyt yn dy air y gobeithiaf. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch am y Lloches, am y Tharian, am y Guddfan, am y diogelwch. I ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gweddio Dduw bydd y lan ysbryd ar waith yn arwain eneidiau at droed y groes, lle can derbyn yr hodd o ffydd, a'r holl fendithion sydd yng Nghrist Iesu. Terd gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac trwy heiddiannau'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Ond gadewch ni orffen trwy ganu rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes ei ogrwydd fel mynyddoedd byd dri'n ganu wrth dy groes. 103 gwni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a'n chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.